Agus ar mbeith i mBeatany i dtí Shíomóin an leabhar, agus é 'na shuidhe ag biadh, táinig bean ag a raibh bocsa alabastair d'ionga spiocnaird an-luachmhar i, agus bhris sí an bosca, agus doirt sí ar a cheann é, agus do bhádar drong éigin ann féin, agus adubhairt seisean, Cad chuige a ndearnadh an turas-mhaothsa ar an oinniún? Óir b'fhéidir é a dhíol ar bhreis agus 300 pingin, agus é a thabhairt do na boicht. Agus murmuirt siad ina choinne. Agus dubhairt Iósa, Leig di, cén fáth a gcuireann tú trioblóid uirthi? Rinne sí dea-obair orm. Óir tá na boicht agaibh i gcónaí maille ribh, agus pé uair is áil libh déanfaidh sibh maith dhóibh, ach ní bhíonn agamsa i gcónaí. Rinne sí an méid a d'fhéadfadh sí, tá sí tagtha roimh ré chun mo chorp a ungadh don adhlacadh. Deimhin a deirim ribh, gach áit ina ndéanfar an soiscéal so a shearmanachadh ar fud an domhain uile, déarfar an méid seo freisin a rinne sí mar chuimhneachán uirthi. Marc 14, 3-9. Ní hálainn ach Íosa Críost. Agus beirfidh sí mac agus tabharfaidh tú Íosa mar ainm air, óir saorfaidh sé a phobal óna bpeacaí. Matha uair amháin 21 nóiméad Óir is mar sin a ghráigh Dia an domhan gur thug sé a aonghin-mhic, ionas go n-imtheochadh an té a chreideann ann ach go mbeadh an bheatha shíoraidhe aige. Eoin 3 uair 16 nóiméad Dúirt Iósa ris, Is mise an tslighe, an fhírinne agus an bheatha, Ní thagann aon duine chum an Athar ach uaimse. Eoin 14, 6. Níl slánú ag aon duine eile, óir níl ainm ar bith eile faoi neamh tugtha ar dhaoine trína gcaithfimid a bheith slán. Gníomhartha 4 uair 12 nóiméad Óir do sheachad mé daoibh ar dtús an méid a fuair mé freisin, mar a fuair Críost bás ar son ár bpeacaí de réir na Scrioptúr agus gur adhlacadh é, agus gur éirigh sé arís an tríú lá de réir na Scrioptúr, 1 Corantaigh 15, 3-4. ina bhfuil fuascailt againn trína fhuil, maithiúnas na bpeacaí, de réir saibhreas a ghrásta, Eifeasaigh 1, 7. 4 fírinne ní mór d'éinne a thuiscint go hiomlán, 1. Tá grá ag Dia duit go leor, teastaíonn uaidh an saol síoraí a bheith ar feabhas leis, óir is mar sin a ghráigh Dia an domhan gur thug sé a aonghin-mhic ionas go n-imtheochadh an té a chreideann ann ach go mbeadh an bheatha shíoraidhe aige. Eoin 3 uair 16 nóiméad Teastaíonn uaidh saol fíorbhéilte a bheith agat leis. Ní thagann an gadaí ach chun goid agus chun marú agus chun scrios. Táim tagtha chun go mbeadh an bheatha acu agus go mbeadh sé níos fairsinge acu. Eoin 10 uair 10 nóiméad. Bíonn seo nó bhfuil a lán daoine isteach ar saol bhrí agus nach bhfuil siad cinnte an bhfuil saol síoraí acu toisc 2. A nádúr peacúil an fear. Sin é an fáth a bhfuil sé deighilte ó Dhia, tar éis uile peacach, óir pheacaigh gach duine, agus gearrann siad glóir Dé Rómhánaigh 3 uair 23 nóiméad Óir is é grá an airgid fréamh an uile oilc. 1 Timotheach 6 uair 10 nóiméad Is é pá an pheaca bás. Óir is é pá an pheaca an bás. Mhair sé uair 23 nóiméad. Sonraíonn an Bíobla dá chineál báis, bás fisiceach, agus mar atá sé ceaptha ris na fir uair amháin chun bás, ach ina dhiaidh sin, an breithiúnas, amhraí 9 uair 27 nóiméad, bás spioradálta nó scaradh síoraí ó Dhia in ifreann, ach ag lucht eaglach agus neamhchreidmheach agus ag na hainmhianacha agus ag dúnmharfóirí agus ag striapachaibh agus ag lucht falsa agus ag uigeallaíbh agus ag gach uile bhróg, a pháirt sa loch a lasann le tine agus le ruibh, mar atá an dara bás. Réamhrá 21, 8. An bhfuil an fear scartha ó Dhia mar gheall ar a pheaca? Cad é an réiteach atá ar an bhfadhb seo? Is minic a smaoinímid gurb iad na réitigh, reiligiún, oibreacha maith, agus bealach maith, ach ní ach amháin réiteach amháin ó Dhia. 3. Is é Íosa Críost an t-aon bhealach chuig neamh. Seo fógra Dé, dúirt Iósa ris, Is mise an tslí, an fhírinne agus an bheatha, ní thagann aon duine chum an Athar ach uaimse. Eoin 14, 6. Ghlac sé an pionós iomlán as ár bpeacaí, óir a d'fhulaing Críost freisin aon uair amháin ar son peacaí, an cóir ar son na n-éagórach, chun sinn a thabhairt chun Dé, á chur chun báis san fheoil, ach arna bhrostú ag an Spiorad. 1 Peadar 3 uair 18 nóiméad. ina bhfuil fuascailt againn trína fhuil, maithiúnas na bpeacaí, de réir saibhreas a ghrásta Eifeisí 1, 7, Tá gealltanas na beatha shíoraí aige, an té a chreideann sa Mhac, tá an bheatha shíoraí aige. Agus an té nach gcreideann sa Mhac, ní fheicfidh sé an bheatha. Fanann fearg Dé air. Eoin 3 uair 36 nóiméad, Óir is é tuarastal an pheacaidh an bás, ach is é bronntanas Dé an bheatha shíoraí trí Íosa Críost ár dTiarna. Rómhánaigh 6 uair 23 nóiméad. Athair, ní mór duit a ghríodh in Íosa Chríost chun sábháilte. Tá ár sláinte don ghrást Dé trí chreidmheas i nÍosa Críost, le grásta a shábháiltear sibh trí chreideamh é agus sin ní uaibh féin, is bronntanas Dé é, ní ó oibreacha, ar eagla go ndéanfadh aon duine umhail. Eifeisí 2, 8 minus 9, Óir cibé duine a ghlaonn ar ainm an Tiarna, beidh sé slán. Rómhánaigh 10 uair 13 nóiméad. Idir na hAithrí, guí seo le creideamh, A Thiarna Íosa, go raibh míle maith agat as grá a thabhairt dom. Admhaím gur peacach mé agus iarraim maithiúnas ort. Go raibh maith agat as do bhás ar an chros, adhlacadh agus aiséirí chun íoc as mo pheacaí go léir. Tá muinín agam ionat mar mo Thiarna agus mo Shlánaitheoir. Glacaim le bronntanas na beatha síoraí agus géillim mo shaol duit. Cabhraigh liom a obey go léir d'orduithe agus a bheith taitneamhach i do radharc. Áiméan. Bíonn tú ar iontaoibh in Íosa Chriost tar éis an méid seo a leanas a thabhairt duit, anois, tá an beatha síoraí agat le Dia agus is í toil an té do chuir uaithe mé. go mbeadh an bheatha shíoraí ag gach neach a fheiceann an Mac agus a chreideann ann, agus ardóidh mé ar an lá deiridh é ón sé uair 40 nóiméad tar éis oíche agus maith agat do beachaí gach an Athair, an láthair, an todhchaí, ach an duine seo. Tar éis dó aon íobairt amháin ar son peacaí a ofráil go brách, do shuigh sé ar dheis Dé. Uairí 10 uair 12 nóiméad. Cruthú nua thú i radharc Dé. Is é tús do shaoil nua é, dá bhrí sin, má tá aon fhear i gCríost, is créatúr nua é, cuirtear seanrudaí ar ceal behold, tá gach rud a bheith nua. 2 Corantaigh 5 uair 17 nóiméad, Rinne leanbh Dé díot. Ach an oiread agus a fuair sé, dóibh thug sé cumhacht a bheith ar an Mac Dé, fiú dóibh a chreideann ar a ainm. John uair amháin 12 nóiméad. Ní dea-oibreacha ar bhealach dúinn a shábháil, ach cruthúnas nó torthaí ar ár slánú óir is sinne a chuid oibre, a cruthaíodh in Íosa Críost le dea-oibreacha, a d'oirnigh Dia sular oirníodh dúinn gur chóir dúinn siúl iontu. Eiféisigh 2, 10 Dia leat.